na sema tu mai na yakavi ni nikua. Thank God it's Friday. Iotioti ni aua ni vakadromusiga na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. E au Mika Qalobula. Elena Domoni. O, vaka na showcase, Mika, mo na veiwekani e rua. O, soqo bula, soqo bula, soqo bula. Sa rara, baleta ni mataka ga sa soqo. Io, ka dina sara. Sa totolo na ciwa na siga, totolo sara ga, vaka ga na gunu mai roka na kena totolo. Ka dina sara ga. Io. E cici. Vata vata cici. E cici. Sa matai ni gauna ga tu dabe kina i ke, tu ni talanoataka ni na 8 dola, sa tu vakarusa ga tale ga. Io, dina. Dina sara. E, au dau kaya na ko Mister Kirito na back to front band. Oh, keitou sa practice tu qo. Keitou sa practice qo, sa na qai vinakati tale vei qo. Sa tukuni sara ga vei boso levu, kevaka sa qai vinakati tale qo, sa toso cake neitou judge. Right. E sa toso. Au sega, au calata ruarua. Oh! Mai talanoataka. Vakasamataka, e sa redi vaqo, era sa sua na lagasere tu i ke, era lagasere, era na sarasara. Era sarasara. Dua na veitamani kai China, eratou vodo toka, vodo ra milili tiko na gone. O turaga sa sega ni qai vosoti koya rawa. Io. Sa tabaka. Isa. E koya. Sa tabaka toka koya sa ni ra mulili ya. Io. Totoka dina ni da sarava. Ira na lewe ni vanua era sarasara toka na siga ya. Right. Totoka vakaoti. Na talent, marama naita. Au tiko yani nodatou office, au sa raica tiko na so igelegele ni vuniniu mai na baravi ki Laucala, au sa vaqo, ratou vakatara na. E, vaka me lutu. E sega ni, vakasama ni vakalai tu na batabata, e dela ni stage, e sega, katakata vinaka tu. E ni, na matasere form tu ga i ke. Vaka ni kena italanoa ni sa dau rogoca tu, back to front. Keitou a vakatara i liu na soqo levu a caka i ke na World Radio Day. Right. Ena yabaki sa oti. Qai vaka me keitou veirerevaki tiko, e. Tu mada i liu ratou na qiriqiri. O keitou na vocals, tu tale na dua i drum. Vaka me ratou vuni tale tu dua i drum. Vaka me keitou waraka tu me ra vasoso mai rau. Sa qai keitou lade i liu. Sa taucoko na rorogo, sa ratou qai. Sa taucoko na rorogo, sa bula, sa qai keitou lade i liu. Koya, koya qai vakayacani kina o Tamaide, o Babu. Tukuna o koya na matasere me yacana na back to front. Oi. Right. Baleta ratou na tiko na back, sa dodonu me tiko liu. Ko ratou na tiko liu na front me tiko na muri. Right. Koya sa dua na dua sara neitou logo. Mani o Kabi tu na screen levu me rara ni siga. Io. Ni se bera ni keitou a vakatara. O ratou tale ga vaka ratou lomotaki Babu. O Babu ni kila ni o koya vakatokayacataka na band, e? Io. Koya dola vatu. Io. Lagasere vakavinaka. Koya koya luvena lagasere vakavinaka. Io. Au raica tale ga ni o Babu sponsor taki ratou sara ga vakavinaka. Vakadua, vakadua, vakadua. Vakadua via dua na vo ni meleni. Levu ga na meleni, e sega ni vinaka, e levu kina na dada. Vinaka, sa vinaka, sa sponsor. Sega, e tukuna tiko i marama, na itaba taki marama tau na talent tu vei keda, e. Dina. So vei keda, ni sa keitou veitalanoataka tiko na nona drakidrakita ni bula da lako curu. Io, dina. Vakayagataka na talent tu vei. Right. Vurivuri ni lavo. Lagasere. Waiseleserevi me dau qito. Na vanua sa lia yacova sara o koya. E? Kena mai vakayagataka sara keitou na lewe tolu ya. O mataqali Marika, tiko tale ga na nona matasere. Sa dina. Koya tekivu mai o koya na matasere na Leba Boy Yaula mai Nasau. Okay. Dua tiko na nodratou matasere mai Batiki na Kaboni Delailoa. O tamai yavu tale ga, lagasere tale ga vakalailai va na 26 Ons. Okay. Io, ko na kakua ni vabeci rau sara tiko rau na lau, rau tiko rau beci rau tiko. Oh. Beci mataqali Marika tiko. Awa, o kemudrau, o iko mada ga, o iko. Qo Becks and Waves. Becks and Waves. Right. Au rogoci Marika, o Mark. Na domo tiko va, e ni vakuru mada ga vaqo, nanuma tale tiko de, hamtaka tale tiko ka na guitar. Vadua, vadua. Io. Hamtaka tale tiko ka na guitar. Dua tani na roro. Iko mai na marama ni tana dele, o baka tu na dele ngai weka pa o Paul Giri. Sa, o rogo, o sa duri tiko na siga, o varogo tiko na nomu. Io. Io. O vaqo na guitar se drum, e rogo tiko, sa qai rai. Io. E boko tu na livaliva. Io. O koya mataqali Marika ni solia na rorogo, o koya ni solia na rorogo ni domona, lako vata na rorogo ni vakatagi. Same time. E cabolo tiko e dua na. Baleta sa tama tiko qo na vusu ni ua mani koro. Talent vinaka. Vica ga ra veiqaravi tiko vale walesi. O Tino, neitou graphics, kevaka mo ni na gole yani na Fiji Showcase. Se o rai na Viti FM Facebook page, raica kina na veiyaloyalo eso, na design tiko ya. Na ratou na neitou tabana ni Magic Factory, ratou na graphics. O Tino ya, ko e lead tiko. Drum tiko ya, o Richard. Ko ga na Ed, ni oti ga ko na Dredre Ga Mo Cegu, na rogoca na Ed, na Rachel. Audio engineer. Audio engineer. Ko e mix taka kece vakadua na vei Ed e dau. Kena ibalebale, e tu ga loma ni kabani qo, in-house band, keitou sa na gole, sa vinaka ni tiko marama ni tana vunivola levu ni manijia. Kevaka ena vinakati me keitou na vakatara tale, sa na tekivu soli yani kea na neitou judge. Right. Na tosotoso cake tiko ga, tosotoso cake tiko ga na neitou judge. Baleta kena ikuri, ni keitou live band. Right. Qiriqiri sara ga. Donu vinaka. Qo kevaka qai dua e hataki kemudou, sa na kau sara na nomudou drum. Kau. Oi. Kau sara na drum kece, kece, qiri, qiri, qo sa udolu ga. Oi. Udolu, sega tale na touch ira, e. Kava belo. Udolu na sede. Udolu na sede, vei dua na dola. Kakua ni vakaweleweletaka, gole tale tu yani ena vuku ni Fiji Showcase ni mataka na iotioti ni siga. Kakua ni vakaweleweletaka. Na volivoli kei na vakabula ilavo. Right. Veimataqali kakana tu ya, gauna vakavuvale. Io. Tou gauna qo dau dredre tu na noda gauna vakavuvale. Dina sara. Dou gole yani vakaveitamani, dou laki volivoli, dou lai vakayagataka na kakana totoka era vakarautaki tu. Right. Dou sara lagasere kei na veivakamarautaki era vakarautaki tu me baleti kemuni. Right. Dua ga na ruku ni delavu. Dina sara. Ni volia mai kina na nomuni sau qori, marama? Sega, sau qo e dua tani na vanua e voli mai kina. Oh, io. Se bera ni taki vanua showcase, sa voli oti na sau qo. Io. Eratou vakayakavi sara ga vakavuvale mai na showcase. No. E? Io, qo au kauti iratou tu na gone me ratou laki kana, na siga nanoa. Au kauti iratou tu, sa ko ga ya, lei. Isa, ni sotavi kemuni tu, e ni rua tu na waqa ni vola. Toso na waqa ni vola i vale cakacaka, e toso na waqa ni vola ni pae. Vakadua. Io. Ia bibi ga me ra vakamarautaki tiko na luvena. Vakadua ga ena dua na yabaki. Right. Vakadua ga ena dua na yabaki. Kemuni ratou vodo wavoki tu ga vaka kece, vodo tu ga, vodo tu ga, vodo. Ratou digia ga ratou na rabulili cava eratou vodoka na kakana. O kelera, o koya via kana ga. Oh, okay. O koya sega tale ga vinakata o koya na vodo ka qo, vodo ka ya, o koya vinakata ga me kana, koya ni lewe dau kana. Lewe dau kana. Ia marau, marau ni kila ni ratou marau na gone. Donu vinaka. E lailai na marau vei ira na gone. Eda marau sara vakalevu na itubutubu. Au tukuna tiko ni soqo qo o koya vakadua ga ena dua na yabaki. Io. E, kena ibalebale kevaka o tiko mai vei se tiko i vei. Right. Mo na goleva na Fiji Showcase, mai vakananumi tu. Right. Kevaka o sega ni yaco mai na yabaki vou, au a tu mai kina na yabaki sa oti. Donu vinaka. Au a volia mai kina na qo. Qori. Au mada qo, vei kemuni na draiva tu vakalori, au volia kina so na yani na noqu motoka. Right. Kena ukutaki tu i loma, e. Ni sa cevucevu tu na nodaru ufa. Io. O! Qo qai sa dua tani cava taka kece qo sa waqa boko na cina. Qori. Au rerevaka na lori qo. Sega, e kila me ra dau marau na lewe ni vanua ni ra vodo. Io. Era vaka na moving night club. Io, vaka me waqa boko tu. Oti a vica tale na stick ko na loka ni mata ni levu. Io, io. Na saga mo na vakabikabi la. Na angry eyes. Saga devil, devil. Oi, devil eyes. Io. Aka angry eyes. Angry eyes. O nanuma the angry bird. Kakua ni vakaweleweletaka attitude performance tiko kina. Vei kemuni na draiva dau vakalori, ni gole yani ni volia na iyaya me rawa ni cokona kina vakavinaka na nomuni motoka. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas Snack Crackers. For moments worth sharing. Set, eh? Oh, everything. Okay, Piva, remember from the top, like how we discussed. What I say? Just do your thing, but, you know, from the script, all right? Take it from the top. Action. Hello, everyone! I am Piva from Brazil, you know? The juggling. Cut, cut. Okay, let's take it. Let's get another take. Hello, everyone! I am Piva from Brazil. I am again in the Fiji Showcase. Yes, I am energy. The beautiful show of circus and all the show in a world. Yes, I want to see you here. Okay, you know what? Why don't you just, you know, do your own thing, okay? Say it how you would say it. Go. Oi, eu sou o Rogério Piva, lá do Brasil, lá de longe. Bom, tô aqui no Fiji Showcase, esse grande dia, nessa grande semana de muitas atrações, assim como o espetáculo do circo. Sejam bem-vindos! Vem pra cá! Good enough. Did you get that? If you didn't catch that, catch Piva, the Brazilian juggler, at Fiji Showcase 2026 with his amazing juggling acts. Also meet the inflatable dinosaur and inflatable unicorn. The fun is right here at Fiji Showcase 2026. See you there. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Aussie Bella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone External Stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Ia na iwatiwati ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veitokoni nei Punjas Snack Crackers. For moments worth sharing. E, o Mika Kaluma. Elena Domoni. Alisi. Vakarorobuka nikua, na baci oti tu ko e vei na vanua da na gole kina, e, ua na oti ko keirau na tukuna sobu. Io. Cava? Me vaka ni last night. Ni otioti. Io, karua ni otioti. Donu mo vinaka. Sega, last night sara ga, baleta mataka sa na sogo sa da qai vale. Io, dina. Gole yani me da laki vakadinadinataka na otioti. Gole vaqo. Dua na ka e dua tani kina na showcase, na Fiji Showcase, sorry. Io. O koya ni sa dau lai yacova mai vaqo na imudumudu ni siga. Io. Na isolia sa qai Lutu ga ira. Io. Io, dina sara. Baleta toka mada ga na mateni rua na siga. Io. Mateni rua na siga toka vakalailai cake na siga. Io. Ka tolu na siga me qai tekivu na Moniti. Right. Sa vasobu. Lutu sara ga na, baleta o ira sega ni vinakata tale me ra qai kele mai nodra lori me ra colacola. Io. Dua na cakacaka levu mada ga na nodra colacola tiko mai loma na kena mai tuvani vakavinaka. Io. Ira sa vinakata i kea ga me cola ena customer. Dina sara. Kena ibalebale kakua ni vakaweletaka nikua na kena bogi, ena qai sogo sara tiko ena 9 na kaloko ena bogi. Donu vinaka. Ni mataka tale, ena tekivu tiko rairai na dola tiko ena 10. 10 na kaloko ena mataka lailai. Right. Io. Siga Vakarauwai. Right. Kena ibalebale 10 ya, kevaka qai levu na lewe ni vanua era gole yani, mo ni gole, gole levu, e rawa ni qai lai sogo sara na 10. 10. 10 ki na 10. 10 ki na 10. Io. Io, dodonu me na sogo na 9 ena bogi ni mataka. Ia kevaka ena levu tiko na lewe ni vanua e tabili yani, sa tuvatuva tiko na kabani me na qai sogo sara ena 10 ena bogi levu. E, baleta wale ga, baleta kemuni na, io, veitokoni na dau ni sarasara, right, vei keda na lewe ni vanua. Oqo na vanua vinaka mo na laki volivoli. Right. Baleta na vanua keitou tukuna tiko kina oqo, ka e so era na kaya sega so sara ni vinaka na veika e vakarautaki. Io. Vei keitou mada. Io. Levu vei keitou e volivoli, baleta ko na ulutaga sa wasea toka ni o rau na itokani. Io. E vaka toka na combo deals na veika eratou. Io. Vakadua, vakadua, vakadua. Vakarautaki toka e vica na iyaya, solia tiko vei keda e dua na isau me veiganiti sara ga rau. Oh. Right. Kena ivakatanitaga ena vuku ni noda volivoli na lewe ni vanua. E so mada ga na tabana ni veiqaravi era tiko i loma ya. Totolo. Na gauna era na lesu tale kina, ni sa oti na showcase. Right. Ena lai lesu cake tale, tubu cake tale na so ni iyaya. Io, lesu tale. Io. Kena ibalebale kevaka o vinaka gadreva mo na volivoli vakadinau. Io. Kena gauna vinaka oqo. Dream Link. Kemudrau, na veiwekani, Siga Tabu macawa sa oti, sa leqa neitou gas na stove. Io. Sa qai tukuni vei keirau me keirau mai volia e dua na, sa raica tiko yani kea neitou na. Io. Qo na, koya na rua na tube na. Koya e 95 se 75. E 55. Ia sara. Volia i kea, ciciva ki vale, lai saqa kina vakasigalevu. Ia. Na sigalevu ga ni Siga Tabu macawa sa oti. Tabaka o neitou na, vakauta vei iratou na nodratou group, me iratou na nona family. E bai sa mo dau vena. Meu, e bai sa sara mai vei au, au volia tale na dua tale na, ena siga Vukelulu ni siga. E tavi tukutukunitaka yani. Oh! Ka vinaka eda raica ena vanua ni volivoli ena Fiji Showcase. Ni na lesu tale na stove ya vei Dream Link Store. Ena siga Moniti, o koya e lesu tale na kena isau. Io. E lesu tale vua na vanua ga e lutu kina qo na Fiji Showcase. Vakadua. E tiko na kena komiti na soqo levu qo, kevaka se bera ni kila, era dabe na kena komiti. Ni sa lutu mai na siga ya, eratou qai dabe tale me lutu tale ira. Kena ibalebale ko qai sega ni gole yani. O, iko sa calata nomu kalougata. Na so ni yaya sa ra 10 na dola ga lako sobu. Ya. Na tiko vabibi vei Punjas. O. Na sitokini. Na raki e batabata eda vakila tu qo. Io. E 10 na sitokini, e 10 wale ga na dola. Ya, sa tautauvata ga ni dua na pea na sitokini, 1 na dola. Right, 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 right. Ya, sa ratou vasitokini kece, vasitokini kece na lewe ni vuvale. Dua na dola sara. Sina na mubeki na sitokini. Sega, o koya tiko, o koya volia tiko, o koya pitaka ga. Pitaka ga! Pitaka me vesu. Ia. Au vakarorogo toka rau na gonevuli. Siro ga ni na siga levu na noa, vakarogoci rau toka. Rau suka tiko mai, voleka, oti voleka toka na 3. Rau suka toka mai, lako toka mai na wili sede. Ira na gone. Ia. Au sa rogoca sara sa vaqo ka dua, iko na cava na vuli, tukuna sara kina ka rau sega, au maroroi tiko na noqu ilavo. Me, iko na koto i vei? Qai kaya o koya, au lako tiko na Fiji Showcase. Na veika era sa veitalanoataka. Ia. Dina sara, dina sara. Au vaqo, kei sa dua na gone qo ka toka na nona tuvatuva me na bera ni sogo me na gole kina. Right. Vaka na vei keda na ituvatuva, na veisusu, vaka e dua na vanua me da na kauti iratou yani kina na luveda. Oti tu mai na veitarogi. Donu vakavinaka. Era na laki vakamarautaki tiko kina na luveda. Dua mada ga na gauna vinaka ni noda gauna vakavuvale. Rawa ni na volivoli toka o na. O taro ni toka e tuba na teveli tale ga ni vanua ni kana era marautaki. Kids corner. Kevaka mada ga, kevaka da na gole yani tiko ratou na gone lalai vale. E tiko ratou na liga ni veiqaravi, eratou qaravi iratou vakatabaki dua na gone. Right. Kevaka e mani yali e loma ya o gone. Io. E rawa ni na qiriti na naba ni talevoni, right, rau na register-taki koya kina na itubutubu dau ni veisusu. Koya gona era tiko na security, era wadrava, ra wananavu vakamatua tu na veika e tiko ena loma ni Tight, tight sara tu. Koya gona. Vei keda qo ka e dua na vanua o na volivoli tiko. Io. Ratou wele toka na nomu veitinani ena vanua ni kana, vanua ni vodo, vanua ni marau. Ena vakacegu tale ga vei taya. Donu vakavinaka. Keitou tiko na matailoilo qo, vata kei rau na marama rua, keitou na gole sobu tu yani, siro sobu tu yani ena iotioti ni bogi, ena vuku ni kena laki marautaki tu na soqo levu qo ni Fiji Showcase. Namaki keitou tale ena siga Moniti ni macawa mai qo, Keitou na qai veitalanoataka yani kina se cava na veika vinaka e levu era sotava kei na veika eso vei ira na vanua keitou a lai sota. Ena nodra na talanoataka na vinaka ni soqo levu qo ni Fiji Showcase. Dredre Ga Mo Cegu sa na vakacavari ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale vakadua vei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalo. Elena Domoni. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Bye bye.